Hello, Khrih ah zumtu hawidawt hna. Kan Bawipa le kan Khamhtu Jesuh Khrih min le Faith Defending Ministry min in a thar in nan kut kan tlaih hna. Mah Faith Defending Ministry page ah hin voi 19 tiang thawngṭha ka chim nain ka ngandamnak a ṭhat lo i tlawmpal kaa dinh caah ka van peh kho lo i tutan ah hin peh khawhnak caan rem Pathian nih a ka pek i kaa lawm ngaingai. Tutan ah hin biatlang ka tar duhmi cu Paul nunnak i zohchunh in timi kha tlang ka tar duh i Baibal ka van rel ta lai i kuatkhatnak Korin dal 11 caang khatnak ka van rel lai. Kei zong nih Khrih kaa zohchunh bangin nannih zong nih rak ka zohchunh ve u. Paul hi a ral a ṭhatnak cu Khrih kaa zohchunh bangin rak ka zohchunh u ti bak ko. Phungchimtu tampi nih hin ka chimmi cu ngai hna sehlaw ka nunning hi cu rak i zohchunh hna hlah seh kan ti khawh men dah ko ti. Paul cu cu bantuk a si lo. Baibal ah hin Biakam Hlun ah Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Moses a si ti kan theih i a nun lio lawng si lo a thih hnu tiangah a ruak zong Pathian nih a vui. Minung vui zong a siang lo. Cu tluk cun Pathian nih Moses kha a rak hman ti kan hmu i Biakam Thar ah hin Pathian nih a hleikhun in a hmanmi cu Paul a si ti hi ahohmanh nih kan el kho lo i hi Paul hi Pathian nih zei tuah ding ah dah a hman timi zong hi kan zoh a herh ngaingai in ka hmuh. Naite ah khan FB ah ca ka post i tlolh bak loin ṭuan peng ka timhmi thil pathum a um i pakhatnak cu thawngṭha bia chim, pahnihnak cu thawngṭha bia ṭial, pathumnak cu thawngṭha bia kilven tiah ka ti i cucu Pathian nih ka cungah a khinhmi rian a si ti hi fiang tein ka hngalh. Cheukhat nih cun FB ah khan Bible scholar kan neih chun hna tiah an ti. Kei hi Bible scholar zong ka si lo, philosopher zong ka si lo, politician zong ka si lo. I Pathian nih a khinhmi rian cu pathum a si i thawngṭha bia chim, thawngṭha bia ṭial, thawngṭha bia kilven. Mah kha pathum kha atu hi ka ṭuan cuahmah mi si. Zeicahtiah cun Paul hi ka zoh lengmang i Pathian nih a hleikhun in a hmannak hi phun thum a si ti ka hmuh. Pakhatnak ah thawngṭha bia chim a si. Baibal pakhat tein ka rel lai i lamkaltu dal 20 kha ka van rel ta lai i Lamkaltu dal 20 caang 20 le caang linak ah tlik kaa zuamnak lam kha ka zulh i Bawipa Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi rian Pathian zaangfahnak thawngṭha bia theihter silole chim hi lunglawm tein ka lim khawh ah ding a si ahcun ka nunnak hmanh hi ka zaangram lo. Pathian nih fel Paul nih fel tein ka ca a ṭialmi cu Pathian nih ka cungah a ka khinhmi rian cu Pathian zaangfahnak thawngṭha bia chim. Hi rian hi ka lim khawh ding a si ahcun ka nunnak ka zaangram lo ti. Cucaah fel tein Paul nih a hngalhmi cu Pathian nih misual a khamhnak thawngṭha bia chim kha a si tiah a hngalh i cucu a nunnak a dongh tiang Rom khualipi i a hngawng an tan tiang in a chim ko. Cun a pahnihnak ah cun zeidah a si tiah cun thawngṭha bia ṭial hi si. Paul nih a chim lo in a chim lo, a ṭial in a ṭial bak. Cu ruangah cun Biakam Thar hi uk 20 uk sarih si i cu lakah a zat ceu uk 13. Hebru cakuat hi Paul ṭialmi hna a si ahcun uk 14 bak Paul kutneh kan hmuhmi a si. Paul nih thawngṭha bia hi a chim, a chim lo, a chim lo, a ṭial in a ṭial bak ti kha zeitihmanh i palh awk ṭha loin kan hmuhmi a si. Cun a pathumnak ah Paul nih hin zei rian dah Pathian nih a khinh ti hi fiang tein a hngalhmi cu a chim cuahmahmi le a ṭial cuahmahmi thawngṭha bia kilven rian hi si. Filipi khua i ca a kuatmi ka van rel lai i ṭha tein rak ngai hnik. Dal khat caang sarihnak Ka lungthin ah nan ummi hi ka ruah tikah ka caah a dikmi a si tiah ka ruah. Zeicahtiah Ka lungkil ah nan tang i cikcin in khih ka sinak le thawngṭha bia kilvennak le fehternak ah nan dihlak in zaangfahnak thawngin ka ṭuanpi hawi nan si. Hika hin fel tein Paul nih a hngalhmi cu thawngṭha bia chim le ṭial lawng si loin kilven Thawngṭha bia kilven rian le fehternak rian a ti bak ko. Cu ruangah cun Paul nun hi zei Paul hi mi zeidah a si tin biahalnak um sehlaw thawngṭha bia chimtu le thawngṭha bia ṭialtu le thawngṭha bia kilvengtu a si. Cucaah cun kei zong hi ka chim cia bantukin philosopher zong ka si lo, politician zong ka si lo, Bible scholar zong ka si lo. Asinain Pathian nih a ka khinhmi Paul kai zohchunh bakmi cu khamhnak thawngṭha bia hi a chimtu ka si. Cun a pahnihnak ah a ṭialtu bak ka si. Pathian zaangfahnak in cauk hi uk 50 reng lo ka ṭial ve. Cheukhat nih a caṭialmi hna cu midang cauk aa zohchunhmi zong a ṭial bal lo an ti. Sia ka ṭial bal lo, kaa zohchunh fawn lo. Kaa zohchunhmi cu ka chimmi thawngṭha bia Baibal lawng lawng hi a si. Cucaah cun thawngṭha bia ka chim, cu lawng si loin thawngṭha bia hi ka ṭial, cu lawng si lo thawngṭha bia hi ka kilven bak. Hi rian hi a pathumnak hi Pathian nih a ka khinh ruangah ka chim cang kha. Aizawl ah pastor rian ka ṭuan cuahmah lio kha ka ngol bak. AD kum 2000 ah khan zeicahtiah kan ram ah cawnpiaknak hmaan lo tampi a um i cu nih cun mipi a ping ah a hruai hna ti kha ka hmuh tikah Pathian nih i ngol ko a ka ti ka ngol bak ve. Cutin kan ram ah ka kir atu tiang hi AD kum 2000 ah kan ram ah ka kir i atu kum 2024 tiang ka ṭuan cuahmah mi rian pakhat cu thawngṭha bia kilven rian hi si. Cucaah hi Faith Defending Ministry page zong ka dirhnak a chan bik cu mah hi si. A ṭial in ka ṭial tawn. Asinain ṭial lawng a za lo tiin a chim in ka chim bak a herh tiah ka ti caah a si i cucaah tuzing ah hin Paul nun i zohchun in timi a voi kulnak ah hi page ah ka chimmi hi. Cu Paul nun zohchunhnak ah cun thawngṭha bia chimtu si kaa zohchunh. Thawngṭha bia a ṭialtu si kaa zohchunh ve bak. Cu lawng cun thawngṭha bia kilvengtu bak si kaa zohchunh ve. Zeiruangah thawngṭha bia kilven a hauh kan ti ahcun cawnpiaknak hmaan lo a um tawn caah a si. Cucu mi zapi nih an thei lo. Zohhmanh u, Galati cakuat hi a hramthawk an dongh tiang thawngṭha bia kilvennak cauk, cauk a si. Galati ram i zumtu hna nih khan Paul thawngṭha bia chimmi, khamhnak thawngṭha bia chimmi kha an rak ngaih zumtu an si. Paul cu hmun dang ah a kal ṭhan. Anih cu evangelist a si. Cucaah cun Kha lakah khan cawnpiaktu dang an rak lut i Paul chimmi kha an a si lo tiah khan an ti. Cucun cheukhat nih a si tak rua an ti. Cuticun kha hna kho nan si ti cun Judaizer timi an si i Biakam Hlun le Biakam Thar fonh i kal ai timmi an si. Cucu cheukhat nih an rak zumh ko cu teh. Kha zoh hmanh u, zapi nih cun hngal lo cu mu. Cu ruangah cun Paul nih kha kong kha hngalh tikah fak tuk in ca a kuat i a hramthawknak bak ke a ṭialmi cu zeidah a si? Aw, luklak ah Jesuh Khrih nih an khamhnak hna thawngṭha bia kha kaltak bakin thawngṭha bia dang nan zuan ti kha. Kha nan theihmi thawngṭha kha thawngṭha si lo. Khrih thawngṭha thlen a tim a timtu hna an si. Cucaah cun kanmah siseh, vancung in a rami vanmi siseh, ka chimmi thawngṭha hlei nan chim ahcun chiatserhnak ing ko hna seh. Lai Baibal ahcun hell ah kal ko hna seh ti kha mu. Van ruat hmanh u, vawleicung mi cu chim loin vancung mi tiang kha chiat a serh ko. Thawngṭha a chimmi si loin thawngṭha bia dang an chim ahcun vancungmi hmanh a ti ko cu vawleicung mi cu an chim loin. Cu ruangah cun Paul nih hin thawngṭha bia hi zeitluk in dah a kilven ti kha kan hngalh. Galati cakuat lawng si lo, Kolos cakuat zong ah khan thawngṭha bia kilvennak kan hmuh. Judaizer pawl, Sabbath ul a herh timi pawl hna kha Cu lawng si lo atu i ka relmi Philippine hna cun mu Khrih vailamtah ralchanhtu an si ti bak ko hna. Cu hna an Pathian cu an paw si ti bak hna ti. Cu ruang cun Paul hi zeiti lei hmanh in kan merh khawh lomi Paul dirhmun cu thawngṭha bia chimtu ṭialtu le kilvengtu a si i cawnpiaknak hmaanlo chungin thawngṭha bia fek tein a kilvengtu hi Paul a si. Khakha ka theih i ka hmuh tikah kei zong hi thawngṭha bia ka kilven bak a hau i ka ti i cuticun kan ram ah ka rak kir i kum thong hnih ah atu tiang ah hin thawngṭha bia kilven rian i ka tim ka ṭuan cuahmah ko. Liberal pawl nih Baibal ning siloin an cawnpiak ning a poi ning le ṭih a nun ning ka chim. Cu lawng si loin Seven Day pawl nih Sabbath ul a herhnak kong an chimmi hi Baibal ning a si lonak kong ṭha tein Baibal ning in ka chim. Cu lawng si loin Pathian pakhat ah mi pathum Pa, Fapa, Thiang Thlarau, zungzal i zungzal i a rak um cangmi zum loin Pathian pakhat ah mi pakhat lawng, cu hmanh ah Jesuh lawng a si. Timi cawnpiaknak hna hi zeitluk in dah a palhmi cawnpiaknak a si i mibu tampi nih mah khakha an hngal lo. Cu hna nih an hngalh khawhnak hnga ding caah cu lawng si loin hika ka chim bantuk kei cu cauk bak ah ka ṭial. Cauk ka ṭialmi pakhat cu an cawnpiaknak le Baibal timi hi ka ṭial i an ka timi hna cu pasarih an si. Pakhatnak ah cun Seventh Day Adventist, pahnihnak ah Jehovah Witness, pathumnak ah Sabbath, palinak ah The Church, panganak ah Oneness UPC Doctrine, paruknak ah cun TMEF, khana kha Dr. Ro Hming Lian le Phuai pawl an si. Cun pasarihnak cun Liberal. Mah kha ka cauk bak in atu hi ka chuah. An cawnpiak ning hi Baibal a si lo ning ka ṭha ding. Cu ruangah cun mah hi thawngṭha bia kilvennak rian hi minung mithmai zoh lo bakin ṭuan a herhmi a si i Paul nih cun minung lawng si loin vancungmi zong a ti kha mu. Vancungmi tiang in Paul nih a zuamcawh ko. Zeicah Pathian biatak a hngalhmi kha amah minung sinak hna hngalhmi si lo. Jesuh Khrih nih a hngalhter i Thiang Thlarau nih a nunnak a fehtermi a si. Cucaah cun mah khakha ning a si lo ahcun vancungmi an si zong a kal sualmi an si ko. Vancungmi kal sual khawh si ve cu an rak kal sual cu mu. Kuanhnihnak Peter le Jude cakuat na rel ahcun vancung mi zong kha an rak kal sual bak ti kha kan hmuh. Cucaah cun Paul nih vancung mi tiang in thawngṭha a kilvennak a chimmi hna hi kan ruah a herh taktak. Cucaah cun naite zong FB zong ca ka ṭial kha. Lai Baibal thiang hi a rak ṭha ngai i khaka zawn te ah khan Khuat nih Timote dal thum cang 16 ah Cathiang hi a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si. Biatak cawnpiaknak caah le palhnak cawnpiaknak alnak caah le palhmi remhnak caah le ding tein nunnak ding cawnpiaknak caah a ṭhahnemmi a si. Pathian nih thaw a chuahhnawhmi a bia a kan pekmi hi ṭhathnemnak pali a nei i pakhatnak cu biatak cawnpiaknak caah. Cucaah cun Paul cu cu cawnpiaktu bak si, kei zong ka si. Khamhnak biatak bia cawnpiaktu. A pahnihnak cu palhnak cawnpiaknak alnak caah cucu Paul nih a ṭuan bak i kei zong nih ka ṭuan ve. A pathumnak ah palhmi remhnak mu minung hi a palh khomi lawngte kan si. Kan palhnak hi zeitindah kan i hngalh Bible in. Cun Bible nih a kan hngalhter lawng si lo Bible nih a kan remh tawn. Cu lawng si loin a palinak kha a si ding tein nunnak. Vawleicung ram UNO nih a ṭih hmanh a piuhmi ram lakah hin Kawlram hi dinlonak ah a pahnihnak si cu mu. Cu ruangah cun kannih Laimi zong hi cu Kawl nun nih cun a kan zunh dih cang i naite FB a caak ṭialmi kha nan hmu maw? Za a za dengmang a sim i Chinmi hna kan media hi rel tikah zeidah kan hmuh cem? Lih le fir van ruat hmanh u. Ṭha tein ruat hmanh u. Zeiruangah za za dengmang a simi nih Baibal nih a ralchanh bikmi lih le fir kong te hna na khah kan media hi nan thei ko lo maw? Cucaah cun thawngṭha biatak hi Laimi nih a pemh bak lo mu. Thawngṭha bia hmaan lo ah a kal ti ka hngalh tikah minung mithmai zoh lo tein hi thawngṭha bia kilvennak rian hi ka ṭuan i cuticun hi Faith Defending Ministry page ah hin voikhat in voi 19 tiang ka rak chim cang. Atu hi a voi kulnak a si i Paul nun i zohchun in kan i zohchunmi Paul cu Pathian nih Jentail ram ah thawngṭha bia chimtu dingah a nu paw chung i a um lioah a khaukhihmi a si ti kha amah chimmi Galatia dal khat kan rel tikah kan hmuh. Cu Pathian nih a khaukhih chan cu Paul nih fiang tein ai hngalh caah hi rian hi ka lim khawh ahcun ka nunnak hmanh hi ka zaang a ram lo ti. Paul nih lim a timhmi cu khamhnak thawngṭha bia chim. Cu karlak ah Paul nih zeidah lim a timhmi cu a chim cuahmahmi thawngṭha bia caan a ṭial. Cu ruangah Rom cakuat in Filemon tiang kha 13 a si. Hebru zong hi Paul cakuat a si lai ti hi vawlei cungah Bible scholar mi za lakah 90 nih an zumh. Kei zong Bible scholar ka si lo nain ka zumh ve. Cu herel chia cun 14 a si. Cuti si ahcun lam Biakam Thar hi 20 uk 20 le uk sarih si a zat ceu nak tam hi Paul kutneh a si. A ṭial. Thawngṭha a chim lawng si lo a ṭial bak. Ruat u. Cuticun kei zong hi cucu kai zohchunh caah ka ṭial a hau ka ti i Pathian zaangfahnak in uk 50. Hihi uk 50 ka ṭialmi lakah hin uk hra hrawng cu ka lehmi a si. Midang ṭialmi ka leh. Leh loin ka ṭialmi hi uk 30 hrawng a si. Cuka lakah a hmaisa bik i ka rak ṭialmi cauk cu zeiruangah dah Sabbath ka ulh lo timi hi ka rak ṭial. Cu cauk cu zeiruang dah ka ṭial ti ahcun nan theih bantukin 1975 ah Halkha ah Sabbath ulh an rak thok. An rak thok ning a hmaan lo tuk. Jesuh a ra lai an rak ti i an rak don i a ra ṭung lo i an ningzah ruangah anmah lakah pakhat nih Sabbath ulh a herh tiah vision langhnak a hmuh. Cu ruangah cun mah khakha America i Sabbath ulh an thok ning he aa khat bakmi zong si. Cu ruangah cun thla a rak ka campiak tubu kha cu Sabbath ulmi ah an ṭhial an i timh tikah a duhmi le duh lomi an um i an rak i ṭhen i an rak i ṭhen zan bak ah Halkha ah zanriah an rak tuah i keimah zong an ka sawm i cu ruangah cuka an ka sawmnak zongah zanriah ei khawh ah kan i pum i pumh khawh ah fak piin kan i al. Cu ruangah cun cauk ka ṭialmi lakah uk khatnak cu zei ruangah dah Sabbath ka ul lo? Sabbath ulh hna hi Baibal in lamtlau a si ti hi zapi nih an hngal lo. Cucaah cun atu ah hin ka ṭial lengmang i a chim zong ka chim i Mizo holh zong in ka chim, Lai holh zong in ka chim, a ṭial zong Mizo holh in ka ṭial, naite zong ah Facebook ah ka ṭial. Cucu Jesuh thawh ṭhan hnu ah hin Jesuh zumtu hna cu Sabbath ni an i pumhnak Baibal ah pakhat hmanh a um lo. An Bawipa thawhṭhan ni an i pumhnak hi Baibal ah voi ruk bak a um. Cucaah Sabbath ni an i pumhnak pakhat hmanh Baibal um lo. Khakha zapi nih an thei ti lo. Cu ruangah Jesuh thihnak le thawhṭhannak zumh hnu i Sabbath ulh a herh timi hna hi Baibal biatak in lampial a si timi hna hi Laimi tampi nih kan theih lo tikah cucu kan theih khawh nakhnga ding caah tiin cauk zongah ka ṭial i a bia zong in ka chim. Kha cucu zei ruangah thawngṭha biatak hi kilven bak a herh. Liberal pawl nih Bible biatak an lunghrinh. A ngaingai te liberal hi mu an kawl tung tak cu Pathian a um lo. Biaknak cu minung nun remnak ah ṭha, minun ṭhangchonak ah ṭha ti lawng a si ko. Cucu liberal si. Kha hna nih khan atu i kan Kawlram Laitlang i dohthlennak zongah Pathian chaw cheuhra cheukhat hman zong poi ti bak lo i a hmangtu hna hi midang an si lo, liberal pawl an si. Thih hnu vanram a zum lomi, hell a zum lomi hna. Nun chung ṭhanchonak ca lawng si cu caah cun Lairam a ṭhanchonak si ahcun cheuhra cheukhat hman zong zeidah poi a titu hna an si cu. Cucaah an mawh lo cu. Liberal cawnpiaknak si. Pathian biatak nunnak in a pemh lomi le a zum lotu an si. Ti zong kha atu ah atu defending ministry phei hin ka chim cuahmah i a rak thawhkehnak vialte zong ka chim. Zei ruangah mah hi thawngṭha biatak kilven rian hi Paul nih biatak tein a rak ṭuan i Cucu ka ṭuan ve bak a herh timi hi ka hmuh i Paul kha kaa zohchunh ruang a si. Aw, cucaah cun tuzing ah hin caan sau nawn ka pum ngandam lonak caah ka van peh khawh lomi a thar in ka van peh khawh i a voi kulnak ah Paul i zohchun in hi biatlang ka tarmi hi Paul cu thawngṭha bia chimtu a si. Kan i zohchunh bak lai. A hrin ṭhanmi nih kan rian ngan bik cu thawngṭha bia chim a si. Pahnihnak ah Paul cu thawngṭha bia ṭialtu a si. Cucaah aa zohchunh khawhmi kan i zohchunh le kei zong kaa zohchunh bak i cu ruangah cun cathiammi zong ka si lo. Kei cu Lai catang li te lawng ka si ko. Asinain Laimi lakah hin Pathian bia kong he a pehtlai in cauk a ṭial tam bik ka si men lai. Pathian zaangfahnak thawng si. Uk 50 ka ṭial cang. Paul nun kha kaa zohchunh bak. Cun a pathumnak cu Paul cu faith defender bak a si i zumhnak kilven kilvengtu cu bantuk bakin a kilvennak hi cauk a ṭialmi atu le tu kan hmuh. Cu ruangah cun kei zong hi cawnpiaknak hmaan lo chungin Thawngṭha bia biatak khi kilven a herh ti hi ka nunnak nih fiang tein a hmuh i a hngalh tikah cu rian cu atu hi ka ṭuan cuahmah i mah i mah i page te hna zong hi ka dirhmi a si ti kha tuzing ah a thar in thei hna usih law Pathian nih rem a ti a si ahcun kan peh thluahmah cang lai. Kha tuzing ah thawngṭha a ngaimi kan dihlak ca Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.